Moni mawu athawa well sanathawe abwerera koma ndachifuwa nde azimveka pang'ono kungopasana Moni padusa masiku koma ka update kosakhala bwino. PDD zingoyipirabe zafika poti kwina kuno kutopesa ma update yake kuti no ali ndi milandu yogwiririra mwana wa zaka 10 nyamata mtsikana wa zaka 13 akuti kwatuluka ma video sopano nakasi anthu amati akapita kumapate kwakeko amasainisa ena machani mafomu onena kuti sangaulule chilichonse chomwe chochitika kumeneko akaulula ndi milandu ma non-disclosure agreements nde sangathe kuulula zomwe zinachitika fata anasainira contract koma chifukwa choti iye ankajambula zilichonse zimachitika kumeneko kwapezeka ma videos opsa onyasa kwambiri onena kuti olopakayo panda mboni ndi ma video amene ankajambulawo kuti ziwembuno zofika nopo kuti zimachitika kwa night. And I repeat ati ni ma allegations ndezi chatepane kuti maina ambirimbiri apezeka kuti atuluka anthu onena kuti otchuka otani ayambapo awota mapita kwa maloya anthu amene akusumira PDD uja au bakafusa ngati maina awo apezekapo mu mzisamanimo fochoti kuti afuna adziwe ngati maina awo apezeka kuti angolipira kumbali ngani ite dzina lawo lisapite public anthu asaziwe ari gulu ndithu lukunkanupita kumakafusa maloya awo kuti akuti ngati dzina lathu lilipo chonde mungotiuza kachetechete titani tipereka ndalama zithere kumbali kokuno nkhanisa tani isatuluke nde chamundima chikati chibwere poyera ndi mmene zimakhalira ndi mmene zikukhalira za didi zomwena everyday kukumatuluka milandu ingonjezerekera anthu ambirimbiri plus sunga mazinene daily chifukwa zungonjezekera odi ndimwe ujeni wanga pano sichakumwaso ndimwe madzama ndimu ndi jinja mwandilageza ti ndimwe mandimu ndi jinja ndi dzifuwadzi zikoma kwambiri.